Hello. Hnub no sov sov, tshav tshav ntuj. Lub company tim no los peb lub thiab. Nyob no pem saum roob hauv no ntxhab toj no rau hauv. Ces no yog pem tim peb lub company peb ua hauj lwm nyob no. I already know that. I already have it. So, yeah. Thank you. Yeah, yeah, yeah. Tam sim kuv tus poj, yeah, okay, thanks. Tus no yog kuv tus pog puj los nkag hauv tsheb no, wb mus tsev. Ces nyob saum roob no, kho siab kawg li. Nyob thaj tsam no, hnub no tsis tshav ntuj tab sis mas sov tas tas hnub no. Sov tas tas. Ces wb tim no peb lub parking na, peb lub chaw parking ces tam sim kuv tab tom yuav nqis no lawm hauv. Tim no peb ob lub, ob lub building, kuv ne yog peb li lub no company thiab, yog peb lub thiab. Ces lub ntawm no los yog peb lub thiab, tab sis lub no yog lub kuv ua hauv. Muaj ntau ntau tus lawv nug kuv hais tias koj ua hauj lwm koj ua dab tsi na? Muaj ntau ntau zaug mas kuv ua ua nim no xab laj tab sis mas kuv tsis paub hais tias yog lwm teb chaws lawv hu li cas tab sis mas Amelikas no ces lawv hu ua setup technician no ces, tab sis kuv tus poj niam tab tom tsav tsheb los txog ntawd lawm, nws yuav los tos kuv. Tom tsav tsheb txog, lub tsheb no qub dhau. Koj caum ntawm koj mus tsav mas los? Ha? Ua yuav yog tsis tsav tej niag quas puj no. Khib nyiab ces ntau qas lawg qas lag xwb. Ti ua luaj li niam hlob koj. Dhau pem ub thiab niam hlob. Ces tam sim no wb tab tom yuav mus tsev, lawb thiab tawm hauj lwm kag lawm. Muaj ib hluas nkauj Mev nug kuv tias, koj puas tau paub Vajtswv os? Koj puas, kuv tias kuv yeej paub os, kuv yeej muaj Vajtswv thiab os. Tias ok, xyov nws taug kev ceev faj lawm cov uas taug kev tej no cia li hais tias paub Vajtswv tus pog no. Qhov muaj qauj li ntshe ib ntsis muab yus ntov pov tseg. Ces tawm no los mus tom tsev, yuav mus tsev. Cov yawg hmo no, hmo no yog Wednesday. Ces tab tom lem yuav pais tsev niam hlob. Tsis muaj nyiaj yuav txhuv cas lawm los? Muaj nyiaj zoo mog, muaj nyiaj mam mus yuav. Lawv tsis tas li os, txhuv tuaj ntau. Koj puas tau muab ua noj puas qab? Are you sure? Okay. Tab tom, hnub no sov, kuv ua tau ua allergy kawg kuv na. Yog cas twb nkaug tshuaj ua cov niag dab tsi him thiab yog cas ua allergy kuv tsis paub yog ua cas. Tej zaum rov qab muaj hauj lwm os yom, rau qhov tias tib neeg coob zuj zus tuaj, tsheb coob zuj zus ne puas yog? Tej zaum tsis xa laus. Ces thaum lub no ib lub lab tsheb loj kawg, tuag tag tej lab tsheb no kaw tag, xyov mus rau lwm lub teb chaws los yog mus rau lwm lub xeev los yog mus rau lwm lub zos los yog mus rau twg. Cov raj qhov muag tim no ces yog lawv cov storage na, storage ua rau lawv, koj tuaj tshauj los tuaj rent rau tsheb, koj cov tsheb uas tshiab tshiab zoo zoo ces tuaj cov no. Ces no ces lub no koj saib lub lab tsheb no los dua qas lug, lub no Mitsubishi, lub lab tsheb no lab tsheb Mitsubishi, tshuav lub puav nyuag nyob no xwb ne. Ub, tos lawv tias koj yuav tsheb yuav tau order no ua, ntshe yuav tau order tiag. Yuav tau order es yuav order li cas? Muab tso YouTube saib seb. Suav lawv muaj ib lub church nyob saum no. Ub, cov thuv no mas tsis tuag.